Тимофей Сметанина атынан Кебей народный театр сынатыгар Локутону Нюргухон лирическая драма «Кахызда Трорута». Быйыл саңа Троруну театр артыстыра сургаячы сүйс сахгаранан беремнәвіттір. Кебей народный театр артыстыра бир дойдулах гүн туттар сурияччы бит Тимофей Сметанин Локутону Нюргухон ден сүмген айымнетыгар «Кахызда Колануылара». Шекспир айымнетыгар Колануах лирическая драманы театр саңа режиссера Леонид Емельянов Трорда. Режиссер Труруга артистер состав тергер улертилер килерен и кейта нордук белемнен спектаклы көрөчү жүлүгөр тахарды. Сметанин курдук улакан драматур айымнетин Труру олус үйрэкан. Мин артистер бар, мин бүрүн ролу ойну бут жулуска Ксенияга бу ойну Истругун, искыгын бербиттерегер мақтанабын. Спектаклға театр ұрқы артыстырын серге занаға амбастан тақсыбыт әдер оғылар, обырыстыры итағати лақтық арыйдылар. Өліңі көйбіт, өйелақ тапталы тойбіт сүрін ұрғыларға, Нюргухону бүнне нағы тұрғыруға ойнауыт Аксине Сыроватская, онтон Лагуту бұйыл амбастан дебютур Джулстан Тубынанов ойнаудылар. Санабар табылында. Роль бутерсин кире хататы бит. Режиссер көмітінен он маннаңы народный театр артистарына көмілігенді тағысты ола. Салаға мұстыбыт жон әдер артистар ойнуларын сүрдаған сергетлер. Хаңа кәлбеті режиссерка түгіннен тұғынан мақтал, үші байды тұрор бит. Сыны опсы көстүйті әген үші байы, дүниесі кирилен тақылын үші дақтар нөсі шөй болы. Оныттан бұл саңа коллективка өлілен әрер жоңы өсі даған әсетігілері. Народный театр артистары Локутону Нюргухон драманы улус үблөйгер онтон салгы ылгы нигилектерге улустарга иджен көрдөрөр сороптаактар. Сүдө айымны тыына солтата согуруйбет. Туяра Кукрева, Сака телевидениеде, Кебей.